Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы Москватәи иусутә визит алкаақәа дырзааҭгылеит. Еицырдыруа аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Иури Николаи-иԥа Воронов диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкны жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа аусура хацнаркит. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ ацхыраара ала жьҭаарамза 19 рзы еиуеиԥшым аҿыԥшыларатә цхыраагӡатәқәа, аманекенқәа, амедицинатә приборқәа, амругақәа, амедицинатә шәҵатәқәа уҳәа Аҟәатәи амедицинатә коллеџьи Гагратәи амедицинатә ҵараиурҭеи ҳамҭас ираҭан. Ҳазҭоу амчыбжь азы ашколқәа рҿы иазгәарҭоит аԥсуа бызшәа амчыбжь. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы Москватәи иусутә визит алкаақәа дырзааҭгылеит. Ихадоу зҵаараны иалкаан Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара 2025 шықәсанӡа. Ари апрограммаҿ иазгәаҭоуп имаҷымкәа апроектқәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Урҭ рахьтә ихадоу ҳәа иалкаауп аекономика аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара аҭара, аиҳаракгьы ибжьаратәуи имаҷуи абизнес, ақыҭанхамҩеи ааглыхреи. Москва имҩаԥгаз аиԥыларақәа рҿы иара убас иазааҭгылан ашәарҭадареи афымцамчи, газла аиқәыршәареи аҳаиртә еимадара ашьақәыргылареи уҳәа ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Аслан Гьаргь-иԥа, Москва шәусутә визит иалагӡаны, Урыстәыла Ахада иусбарҭа иаҳаибы рҿы аиԥыларақәа мҩаԥыжәгеит. Ишԥамҩаԥысуа урҭ аиԥыларақәа, шәаҳзааҭгыл, насгьы урҭ рылҵшәақәа. Аиԥыларақәа мҩаԥысит ибзианы, гәаартыла ҳаицәажәеит, иҳамаз азҵаарақәа ишақәнаго ҳалацәажәеит. Усоуп ишыҟоу ари, ҳара ҳгәаанагареи дара ҳҩызцәа ргәаанагареи анеиқәымшәагьы ыҟоуп, аха уи ус адулатәуп. Иҟоуп азҵаарақәа иаҳзымыӡбаз, иахьа уажәраанӡа иаҳзымыӡбакәа иааиуаз, иҟоуп ажәа ахьаҳҳәаз иахьынаҳмыгӡаз, абарҭқәагьы ҳԥырхагоуп џьара-џьара, абри зегьы ахаҵгылара аҭахуп, ҳаҿуп убри аус адулара. Сгәы иаанагоит, ҳманшәалахоит ҳәа. Иаҭахӡам ари аҩыза аус аҟан, сара иахьынӡеилыскаауа аццакреи, иаҭахӡам, уаҩы имҳәароуп илымшо, изаҟамҵо. Ари аҩыза аусқәа рҿы ҳара иаҳзааигәоу аҳәынҭқарра ахаҭарнак аиҳабыра уанрацәажәо, иаартны урацәажәароуп. Иулшо, иулымшо, иузаҟаҵо, иузыҟамҵо. Сара ари азҵаарақәа даара ҵакы ду змоу зҵаароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, иарбанзаалакгьы зҵаара сара сызлацәажәоз, иахьа ҳазлацәажәо, абыржә иаҳҳәоз, абарҭ зегьы аҵак ду рымоуп ажәлар рзыҳәан. Ҳара нас аҳаирбаӷәаза ааҳартыр, ҳаԥсҭазаара еиӷьхоит. Агаз ҳазнагар, ҳаԥсҭазаара еиӷьхоит. Ауалафахәы шьҭыхра ҳзеиҿкаар, ҳаԥсҭазаара еиӷьхоит. Абри зегьы иаанаго ҳауаажәлар рымаҵ уроуп, ҳауаажәлар рзыҳәаноуп убри зегь заҟаҳҵо. Апроблемақәа ара мацара акәӡам, Урыстәылагьы ыҟоуп. Ари аекономика алшарақәа иамоу зегьы ирызхаӡом ҳәара аҭахума? Ҳара ҳекономикагьы шьҭаҳхроуп, ҳахаҵгылароуп. Уи ашьҭыхра, ахаҵгылара ҳара ҳамч амацара ала иалҵӡом. Ҳара даҳҭахуп ацхыраара ҳазҭо. Абарҭ апроектқәа ҳазлацәажәо, абри зегьы ацхыраара иҳарҭо ахынҳәра аҭахӡам. Аха уи амҩақәа ҳаргылап, алашара ҟаҳҵап, аеропорт ҟаҳҵап, уи даара ҵак дуӡӡа змоу усуп. Аха ари зегь заҟаҳҵо убри ауп, нас аинвесторгьы аус иурц убыс иԥхьаӡоуп, аинфраструктура апроект аҟан мааҭк ауаҩы иалеиҵар, абизнес ҳәа иԥхьаӡо хәба наганы иалеиҵоит ҳәа. Убрахь ауп ҳахьԥшуа. Избан акәзар, ҳауаажәлар рыԥсҭазаара еиӷьхарц ҳҭахуп, асоциалтә проблемақәа ҳаӡбар ҳҭахуп, агәабзиарахьчара апроблемақәа ҳаӡбар ҳҭахуп, аҵара бзиа, аҵараиурҭа ҭыԥқәа бзианы иҳамазар ҳҭахуп, ҳхаазар ҳҭахуп, ҳаԥшӡазар ҳҭахуп, аԥсҭазаара бзиа ҳамазар ҳҭахуп, аус адулатәуп. Иахьа цхырааҩыс иҳамоу ҳара ҳауаажәлар, ҳмилаҭ, аурыс ҳәынҭқар иоуп. Уаҳа ацхыраара ахьынтәаауа ҳәагьы ыҟаӡам. Убри ҳхы иаҳзархәозар ҳәа аџьабаа абара ҳаҿуп. Москва имҩаԥгаз аиԥыларақәа рахьынтә иаҳа иалышәкаауа иарбану? Иаҳа иалыскаауа ҳәа ус зҵаара ақәыргылара сыздырам ибасҳәара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Хуснуллини сареи ҳаиқәшәеит, дызусҭоу жәдыруеит. Уи ҳара ҳаизыҟазаара инапы иануп аекономика аганахьала. Егьи атәылахьчара аминистр Шоигу, уи Аԥсны ҳамаҵ аураҿы, ҳацхыраараҿы иџьабаақәа рацәаӡоуп даара, уи иажәа акыр иаанагоит, амч рацәаны имоуп, уи иоума, афинанс знапы иаку Урыстәыла уигьы акы иӡбозар акәхап ҳәа сгәы иаанагоит, убри аҟынтәи иалкаан ҳәа акәӡам. Абарҭ ҳара иахьа ишьҭаҳхуа азҵаарақәа, абарҭ дара зегьы рнапы алоуп. Абарҭ зегьы убра аиқәышаҳаҭра аҭахуп, асогласование аҭахуп, аӡәы министрк аҟынтәи егьи аҟны унеироуп. Дара зегьы еицҿакны ҳхаҵгылара иашьҭоуп. Ҳаргьы ԥхьаҟа ҳцароуп, ҳаизыҟазаашьа еиӷьҳархароуп. Араҟа изҿлымҳауп ҳахҟын иҟоу аҭагылазаашьа. Абарҭ даара абырҵкал икылыԥшны иахәаԥшуеит. Абра иҟоума аилыбакаара, иҟоума пату еиқәҵара, иҟоума аҭынчра аҩныҵҟа, аполитикацәа шԥеизыҟоу, абри зегьы даара иахәаԥшуеит, избан акәзар, аекономика, аинвестициа, аизҳара, убри зегьы раԥхьа игылазароуп аҭынчра. Абарҭ апроблемақәа сызлацәажәоз, урҭ ҳрылацәажәоижьҭеи акрымҵуеи, аеропорт аус амуижьҭеи 28 шықәса ҵуеит. Ари аӡә игәы иаанагар ауеит, иҟалазеи шықәсык иалацәажәоит, егьыҟаӡам ҳәа. 28 шықәса ҳалацәажәон, егьыҟаӡамызт. Шықәсык аҩныҵҟала иҳаԥшааит аԥара алазҵоз, иҳаԥшааит аԥара апроект атәы, иалагеит апроект аҟаҵара. Апроект аҟаӡамкәа адокумент узыҟаҵаӡом. Убас егьырҭгьы. Ԥыҭҩык ргәы иаанагон, иаҳҳәо ажәҩан ҳагӡаӡом ҳәа, згәы каҳазгьы дҟалеит, аха схы иархәан иахьатәи ҳаиқәылара исҳәар сҭахуп, ари шьоук ус рҳәон, МВД-агь руалафахәы иацырҵаӡом ҳәа. Иацҳамҵеи, иҟамлеи, СГБ-аа руалафахәы ацҵара ҟалаӡом рҳәеит, аха иҟамлеи. Сынтәа абиуџьет аҟны аус зуа ауаа рлауфахәы ацҵара ҟамлеи, иҟалеит. Иҵегьы еиҳангьы иҟаҵатәуп ҳәара аҭахума? Аха убри зегьы аҭахуп ахаҵгылара, убри зегьы аҭахуп аамҭа, убри зегьы аҭахуп аурыс ҳәынҭқарреи ҳареи ҳаҩныҵҟа ицқьоу аиҭанеиааира абжьаҵара, амцҳәара ныбжьыхны, пату еиқәҵаны, ҳара иаҳҭаху, дара ирҭаху, убри ҳахәаԥшны, убыс аизыҟазаашьа шьҭаҳхроуп. Аслан Гьаргь-иԥа, иҭабуп иахьа аамҭа ԥшааны ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Иҭабуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Москватәи иусутә визит алҵшәақәа ртәы дазааҭгылоит амш еикәшара аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Жьҭаарамза 19 рзы Аҟәа иналукааша археолог-кавказҵааҩы, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, еицырдыруа аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Диури Николаи-иԥа Воронов диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазку жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа аусура хацнаркит. Уи Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт имҩаԥнагеит. Аконференциа далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иури Воронов ихьӡ Аԥсны археологиатә ҭҵаарадырра иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Аҵарауаҩ 500 инарзынаԥшуа анаукатә усумҭақәа авторс дрымоуп, урҭ рхыԥхьаӡараҿы 50 инареиҳаны амонографиақәа. Иара иибаз аџьабаа ахәашьара уадаҩуп ҳәа азгәарҭон аҵарауаа рықәгылараҿы. Иури Николаи-иԥа Воронов ҩ-жәларык дырҵеиуп, ҩ-ҳәынҭқаррак дырхаҭарнакуп. Здыррақәа ҵаулаз аҵарауаҩ, қәнагала ҵабырг иашьҭаз, имшәа-имырҳа изҳәоз, адунеи иазырҳауаз, иалазырҵәоз иакәын. Иниҵаз ақәра шмаҷугьы дзыхьӡаз, иҭиҵааз рацәоуп Аԥсны, Кавказ аҭоурых аҿы. Ҩ-жәларык дрыцҳаражәҳәаҩхеит, ҩ-культурак дрыцҳаны дырзыҟалеит. Аџьалда аԥсҭазаара далырхит ацәгьоуцәа, аха ҳауаажәлар рҿы ҳаҭыр-пату иқәны наӡаӡа даанхеит. Ҳҳәынҭқарра аганахь уи илша, иџьабаа ахә ҳаракны ишьоуп. Иури Воронов Аԥсны археологиатә хсаала аԥиҵеит, уи аԥсуа археологцәа рзы иахьагьы ихадоу шәҟәны иаанхоит. Аҵарауаҩ акрызҵазкуа археологиатә експедициақәа жәпакы напхгара риҭон. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Наунагӡа ҳаҭыр рықәзааит зыжәлар рзинқәа рыхьчараҿ аиаша иадгыло, зҳәынҭқарра аргылараҿы зымч-зылша иамеигӡо, амаҵ азызуа аҵеицәа. Убырҭ рыгәҭа дгылоуп иахьа зиубилеи азгәаҳҭо Иури Николаи-иԥа Воронов. Ҳтәылаҿы еилааит, ирызҳалааит уи еиԥш иҟоу аҵарауаа, аполитикцәа, ауаанагақәа. Аҵарауаҩ, аҳәынҭқарратә усзуҩ Иури Воронов аиаша дазықәԥон, кавказҵааҩ ианакәзаалак аҵабырги афактқәеи дзырхысуамызт, уи иҟамзаара цәыӡ дууп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Юрий Николаевич был неутомимым исследователем исторического прошлого Абхазии и всего Кавказа, человеком высокого достоинства и чести, посвятившим свою жизнь служению Абхазии и России, с которыми был духовно и кровно связан. Истинный патриот, борец за справедливость, Юрий Николаевич Воронов прожил недолгую, но яркую жизнь. Прошло 26 лет со дня его трагической гибели. Истинные масштабы его личности и та выдающаяся роль, которую он сыграл в новейшей истории Абхазии, в развитии её науки, культуры и общественной мысли, в национальном движении и в строительстве независимой абхазской государственности, сегодня ещё более очевидна. Абхазский институт гуманитарных исследований имени Дмитрия Гулия выступил с инициативой о проведении стартующего сегодня международного научного форума. Руководство Республики Абхазии считает своим долгом оказывать поддержку мероприятиям, способствующим развитию науки, установлению контактов между учёными разных стран. Желаю всем участникам конференции плодотворной работы и результативной дискуссии. Всем крепкого здоровья, благополучия и научных свершений. Иури Воронов амилаҭ хақәиҭратә қәԥара далахәын, иара ауаажәларратә еиҿкаара Асоюз аԥҵаҩцәа дыруаӡәкын, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс дыҟан, иара убас аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩс. Юрий Николаевич Воронов — это был человек разносторонних знаний, выдающийся учёный, отстаивавший научную достоверность своих исследований и всегда стремившийся к правде. Он не мог не снискать любви и уважения, почтения от всего населения Абхазии, от научной общественности. В самых разных сферах социальной активности, общественной, политической, научной, литературно-публицистической раскрывал свой талант и кругозор. Юрий Воронов вписан в летопись мирового кавказоведения как крупнейший археолог, исследователь и первооткрыватель древнейших античных и средневековых памятников Черноморского побережья Кавказа и, в первую очередь, Абхазии, от палеолита до позднего Средневековья. Иури Воронов Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьоуп. Иара ихьӡ Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ иахуп, иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ихьӡ зху астипендиа аԥҵоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Изныкымкәа ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ Аҟәатәи Гагратәи амедицинатә коллеџьқәа ацхыраара рынаҭахьан. Ҩаԥхьа дара рзы иаахәон еиуеиԥшым аҿыԥшыларатә цхыраагӡатәқәа. Аҟәатәи амедицинатә коллеџь даҭааит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ ацхыраара лажьҭаарамза 19 рзы еиуеиԥшым аҿыԥшыларатә цхыраагӡатәқәа, аманекенқәа, амедицинатә приборқәа, амыругақәа, амедицинатә шәҵатәқәа уҳәа Аҟәатәи амедицинатә коллеџьи Гагратәи амедицинатә ҵараиурҭеи ҳамҭас ирыҭан. Арҭ аҿыԥшыларатә цхыраагӡатәқәа ҳаԥхьаҟа зыԥсҭазаара амедицина иадызҳәаларц зҭаху рҵаратә процесс аиӷьтәра иазырхоуп. Уи иалнаршоит атеориа анаҩсгьы лабҿаба апрактикаҿы рдыррақәа раарԥшра. 1 500 000 еиҳаны иаархәаны иаҳзааргеит абра аҵара рҵарц ҳара ҳхәыҷқәа, избанзар ари зырҳәо наглядные пособиақәа, муляжқәа аныҟоу, иҵоит, ахәыҷы иҵоит, дахәаԥшуеит, уи нахыижьҭеи аекзаменқәа ибзианы иҭиуазар ҟалап, убри ҳа иаҳҭахуп, ишыҳәо ала, уровень образования поднять, убри ҟаҳҵар ҳҭахуп. Убри азыҳәаноуп иахьааргазгьы, даара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьа Еиду амилаҭқәа ахәыҷтәы афонд амедикатә коллеџьқәа ҩба ирызнагеит еиуеиԥшым медикатә маругақәа, амаҭәахәқәа. Еиҳараӡак урҭ амаругақәа изаҭахыз, нас ҳара иаҳдыруеит аҭагылазаашьа ҳазҭагылоу, аковид амшала ирацәаны азнеишьа ма тема хадас аколлеџьқәа уажәы игылаӡам. Убри аҟнытә ҳара ҳпрофиль дырны, нас Еиду амилаҭқәа, даҽакала ЮНИСЕФ профиль хадас агәабзиарахьчараҿ иамоу, уи ани ахәыҷи ргәабзиарахьчароуп. Убри инамаданы иҳалшаз зегьы, ҿыц идырҵо амедикатә профессионалцәа еиуеиԥшым ахәышәтәырҭақәа рҟынӡа инеиаанӡа, мамзар афельдшертә пунктқәа рдырра еиҳа еизҳарц азы убарҭ амаругақәа цәгьалаҵәҟьа иаҭахуп. Амедицинатә усзуҩцәа апрактика иалҵшәаны ироуа адыррақәа аԥхьаҟа рзанааҭтә уалԥшьа анагӡараҿы рхы иадырхәалоит, уи иазгәарҭеит аколлеџь аусзуҩцәа. Уаанӡа уи аибашьра иахҟьаноуп абас ҳаиҵаханы ҳзыҟаз. Ус иаҟамызҭгьы, ҳаргьы абас ҳаицәамкәа ҳҟалон, аха убри азын жәларбжьаратәи ЮНИСЕФ ацхыраара иҟарҵо иҭабуп ҳәа ҳҳәоит. Асиақәа ҟарҵеит, шәеицәажәан иҟашәҵеит, даара ҳгәы иахәеит. Аҵараҿы уаҳа зҭахым цхыраагӡа дууп. Акы уи алекциақәа ирыԥхьоит, убыс еиԥш арҵаҩцәа бзиақәа ҳамоуп, ирыҩуеит, иҟарҵоит, ашәҟәқәагь ҳамоуп, аха лабҿаба иубо зегьы иреиӷьуп, уи аӡәгьы иаҳәара аҭахӡам. Ушьҭа абри аҩыза анроу, ҳҿар абра иаҳааӡо зегь шәзызгәаҟуа, агәабзиарахьчара иахьа ишәызҭагылоу аџьабаа абри аковид аҿагылараҿгьы иҟоу жәбоит, абри аушьҭымҭацәа ацхыраара ҟарҵартә иаразнак адырра бзиақәа рыманы ҳажәлар ирыхәо иҟаларц азын ауп зегь шәызгәаҟуа. Убри шәус еицура иабзоураны иахьа ҳазхәаԥшуа даара иҭабуп ҳәа хаҳҳәаауеит. Ҳзыҿцәажәоз амедицинатә коллеџь аҩбатәи акурс астудентцәа иазгәарҭеит акыр ишрыхәо аҿыԥшылара цхыраагӡатәқәа. Иаҳҳәап, ацәеижь хәҭақәа ргәаҭараан, агәыр аҟаҵараан, мамзаргьы ашьа аанкылараан имҩаԥырго апрактикаҿы. Иахьа иаҳзааргаз амаругақәа раԥхьаӡагьы ыҟан, исҳәоит, иҭабуп даараӡа. Иахьа урҭ абри амаругақәа иаҳзааргаз иҳахәоит иара. Алекциақәа аҵкьысгьы лабҿаба иаҳбаз ибзианы даараӡа иҳахәоит. Иаҳагьы нас аҵарагьы иаҳагьы иаҳҵо ҳалагоит. Ауаҩы иаԥхьаны ииҳәаз аҵкьысгьы иибаз иаҳагьы, иабаз иаҳагьы ихәшьигьы иунагауеит даараӡа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп даараӡа ЮНИСЕФ абри аҩыза алшара ахьҳарҭаз ҳаблала иаҳбаратәы, даараӡа уи гәахәара дуӡӡоуп ҳа ҳзын, ҳаԥхьаҟагьы ҳабла иабо иаҳа аинтерес ҳзаҵоуп, ҳхахьы иаҳа иааиртә аҭагылазаашьа ҳарҭеит ҳаблала ибаны аҵара аҵара абри аҩыза возможность, алшара ахьҳарҭаз иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп. Иара убас иазгәаҭатәуп ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ ацхыраарала Аҟәатәи амедицинатә коллеџь аҿы аремонт усурақәа шымҩаԥгаз. Еиҭарҿыцын аудиториақәа ҩба, аҭуан ԥсахын, иара убас астудентцәеи арҵаҩцәеи рҽахьырыԥсахша, рнапы ахьырыӡәӡәаша ауада еиҭашьақәыргылан. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр хаҭала игәеиҭеит аудиториақәа, иҭабуп ҳәагьы раиҳәеит имҩаԥырго аусурақәа рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра арратә госпиталь аҟынтә илырҩаахьеит 286-ҩык апациентцәа. Урҭ иахәҭоу ахәышәтәра иахысны, алабораториатә ҭҵаарақәа рышьҭахь абжьгарақәа рыҭаны аҩныҟа ирышьҭуеит. Нанҳәа мза 18 инаркны арратә госпиталь ахь ирыдыркылахьеит 1000-ҩык инареиҳаны ачымазцәа. Уажәтәи аамҭазы агоспиталь аҿы ишьҭоуп 95-ҩык апациентцәа. Дара зегьы иахәҭоу амедицинатә цхыраара рырҭоит. Амобилтә госпиталь аҿы иара убасгьы ақалақь лабораториақәа рҟынтәи ПЦР атестқәа наргоит. Уаҟа анализқәа аныҟарҵалак ашьҭахь, аҭакқәа иахьынтәиааргаз алабораториақәа рахь идәықәырҵоит. Араҟа имҩаԥыргахьеит 4000 инарзынаԥшуа аклиникатә ҭҵаарақәа, 2500 ПЦР тестқәа, 1000 инареиҳаны арентгенограмма. Арратә госпиталь аҿы 100-ҩык инарзынаԥшуа аҳақьымцәа аус руеит бригада-бригадала рҽеихшаны. Ишәгәалаҳаршәоит, амобилтә госпиталь Аԥсныҟа иаашьҭын нанҳәа мза 18 рзы. Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа Жәлар Реизара адепутат Алмасхан Арӡынба ихымҩаԥгашьазы цәгьоуроуп ҳәа азгәанаҭеит. Иреиҳаӡоу аӡбарҭатә коллегиа аилазаараҿы иҟоу аӡбаҩцәа Есма Кәырсаиаԥҳа, Роман Кәарҷиа, Лиа Адлеиԥҳа, апрокурор хада Адгәыр Агрба иҟаиҵаз алкаақәа ирықәшаҳаҭхеит. Уи инақәыршәаны Алмасхан Арӡынба жьҭаарамза 1 азы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахыбра дахьеихсыз азы ахара идҵоуп, насгьы абџьар изакәанымкәа аахәареи аҵәахреи аныҟәгареи рзы. Ирыдыркылаз аӡбамҭа шьаҭас иамоуи амзази еилкааӡам, избан акәзар, аӡбарҭа аус мҩаԥысуан аӡәгьы даламырхәӡакәан. Абри атәы аанацҳауеит иреиҳаӡоу аӡбарҭа апресс-маҵзура. Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы ихацыркуп аԥсуа бызшәа амчыбжь. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара исахьаркны ажәеинраала аԥхьаразы аицлабра мҩаԥган. Уаҟа зҽалызкааз рыхьӡқәа рылаҳәахоит амчыбжь ахыркәшамҭаз аихшьаалатә усмҩаԥгатәаҿы. Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны ихацыркуп аԥсуа бызшәа амчыбжь. Аҵаҩцәа ирылаҳәан, жьҭаара 18 инаркны хәымш инеиԥынкыланы ашкол аҿы ахатәы бызшәа иазкны аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаахо. Ашәахьаҽны, арҵаҩцәа рыцны ашкол хәыҷқәа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа Дырмит Гәлиеи Баграт Шьынқәбеи рбаҟақәа рымҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Амчыбжь аҩбатәи амш азы ашкол аҵаҩцәа рыбжьара исахьаркны ажәеинраала аԥхьаразы аицлабра мҩаԥган. Аԥсуа бызшәан, изахьӡуи Аԥсынра? Аԥсуа даԥсуан дҟазҵаз сыбызшәоуп. Иара ада даԥсуан дҟалом зегь акоуп. Ԥсышәак улымҳаҿ, имгар, ҳаӷеиҭа, хаарак ихылом адунеи ахаҭа. Иссируп Аԥсны, ишоуп уамашәа, игоит ас абраҟа аԥсуа ибызшәа. Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷ ала сыҽхоит. Сара бызшәала сырзааигәоуп, срашьоуп, аедыгьқәа, ачеркесқәа ҳәа. Сара срашьоуп, ажәлар зегь адунеи иҿынҳауа. Исахьаркны ажәеинраала аԥхьараҿы аицлабра иалахәыз дреиуоуп ажәбатәи акласс аҵаҩы Адица Џьынџьалԥҳа. Лара даԥхьеит Гәымф Ламиа иажәеинраала «Сыԥсадгьыл Аԥсны». Аҭыԥҳа илдыруа абызшәа ԥсыҽзаргьы дацәыԥхамшьакәа илҳәоит, насгьы дарбанзаалак ихатәы бызшәа адырра ихәҭоуп ҳәа лыԥхьаӡоит. Аԥсуа бызшәа аҵара усҟакгьы исцәыуадаҩӡам. Аҩнаҭаҿы абызшәа шәҳәома шәара? Ааи, аҩнаҭаҿы зегьы аԥсуа бызшәала ҳцәажәоит, ҳаԥсуоуп зегьы. Бара бҭоуп аурыс школ, аԥсуа бызшәа адырра быхәҭоума? Ааи, сара сгәы иаанагоит Аԥсны инхо зегьы ауаа ирдырыроуп аԥсуа бызшәа. Абызшәа амчыбжь иҭагӡаны аҵаҩцәа ирылаҳәаз аицлабра иалахәын аԥшьбатәи инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа аҵаҩцәа. Урҭ рықәгылара ахәшьара азҭоз аӡбаҩцәа хшыҩзышьҭра арҭон исахьаркны ажәеинраала аԥхьара адагьы абызшәа ззымдыруа аҵаҩцәа, уи ала ацәажәараҿы иаадырԥшуа агәацԥыҳәара. Абызшәа аилкаарада, ишьаҭаркуа адыррақәа рыҭарадагьы ҳаԥсуа литература аҭоурых, излаҳалшо ала гәыбылра адҳаркуеит ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәеи ҳпоетцәеи рырҿиарақәа ирыдҳаԥхьалоит. Иахьатәи ҳконкурс аҿыгьы хықәкыс иҳамаз ҳаԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа иреиӷьу абызшәеи аԥсадгьыли ирызку аҵаҩцәа ирыдгаланы, убырҭ ишахәҭоу еиԥш рарԥхьара. Еилкаауп ахәыҷқәа зегьы рылшарақәа шеиԥшым, аха ҳара хықәкыс иҳамаз милаҭ еилых ҟамҵакәа, агәаҳәара змаз зегьы ралархәра ауп. Ишдыру еиԥш, Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ урыс школуп. Егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа реиԥш ара иҭоуп аԥсуаагьы, аха иҳәатәуп абызшәа адырра аҩаӡара шаҳаракым. Ус шакәугьы, аԥсшәа дзырҵо арҵаҩцәа ирылшо зегь ҟарҵоит аҵаҩцәа уи ала ицәажәаларц. Иара ашкол зегьы ааидкыланы 70% аԥсуаа роуп иҭоу. Нас аерманцәа, нас аурысқәа, нас егьырҭ анациақәа. Аха иазгәасҭар сҭахуп убарҭ аԥсуаа рхәыҷқәа абра иҭоу шамахамзар абызшәа бзиаӡаны издыруа ыҟаӡам, имаҷуп зынӡа. Ашәҟәқәа шьақәыргыланы иҳарҭеит, апрограмма еиқәшәоуп, убарҭ рыла иахьынӡаҳалшо, арҵаҩцәа 10-ҩык ҳахьыҟоу, ҳажәа еибыҭаны, иаҳҳәо акоуп, иаҳуа акоуп, ҳаицхырааны иахьынӡаҳалшо идҳарҵоит ҳәа ҳаҿуп. Аԥсуа бызшәа амчыбжь хыркәшахоит жьҭаара 22 рзы. Усҟан ирылаҳәахоит исахьаркны ажәеинраала аԥхьараҿы аицлабра алҵшәақәа. Алина Кәартаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рартист, акинорежиссиор, асценарист, акиностудиа «Аԥсуа фильм» аиҳабы Виачеслав Аблотиа имширароуп. Иара акымкәа аԥсуа фильмқәа режиссиорс дрымоуп. Иара убас аҳәаанырцәтәи афильмқәеи амультфильмқәеи аԥсуа бызшәахьы еиҭаганы аус адиулахьеит. Уаха Аԥсуа телехәаԥшраҿы ишәыдаагалоит Виачеслав Аблотиа дызлахәу адырраҭара «Амчра», иара убас аԥсуа фильм «Амза ҿангыло». Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьҭаарамза 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 8-13, ҽынла 13-18 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.